Salom, selamat wari Minggu man banta kerina, ngawan perpulungen GBKP kilometer 7. I ja pe kita ringan i bas paksa enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, Majelis Runggun ngataken mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Seh i bas paksa enda maka langa kita banci beribadah i bas gerejanta, maka kita beribadah i bas jabunta sekalak-sekalak. Tapi labo erbahanca kurang keriahen ukurta i bas muji ras nembah man Tuhan. Tetap kita ertoto man Tuhan gelah ipegegehina kita kerina, ras mari tetap siikuti protokol kesehatan, sijaga jarak, tetap sipake masker adi kita ndarat i rumah nari, janah jaga kebersihenta. Mari tetap sitotoken kerina ngawan perpulungen Tuhan i bas GBKP kilometer 7 enda, gelah tetap megegeh, terlebih ngawan perpulungen si lit i bas sakit, bage pe keluarga kekelengenta si enggo leben ngadap man Tuhan i bas piga-piga wari si enggo lepas, gelah megegeh ia, janah ibereken Tuhan penghiburen. Momo runggunta banci sinen i bas WA si enggo isehken sekretaris runggun gerejanta. Seh kita ku bas kata penaruh. Minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mbabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Jesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu si mbabai kita guna ermeriah ukur erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si ilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa. Sipesikap dage ukurta, radu kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita, ersuraklah. Haleluya. Sipuji Tuhan, rende kita i bas nomor 313, ipindoken man banta kerina ngawan perpulungen asa bancina tedis kita. Susah kam si ngelayasi, sasali pusuh kami, layasi ukur kami, pengarapen reh teguhna, kiniteken reh paguna. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina. I bas gelar Jesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ersurak meriahlah kalak Sion ras Juda, erkiteken keputusenndu, Tuhan. Mari sialoi radu ras kita rende muji Tuhan. Perpulungen kundul. Kinata kegeluhen manusia. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari itegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Mari bengket kita ku bas paksa teneng. Paksa teneng si ujungi, marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata, alu ras kita kerina muji Tuhan. Padan Dibata guna petetap ukur i bas perbeben. Ketuahen kalak si erceda ate erkiteken dosa, sebab Dibata me ngapuli ia. Ketuahen kalak si meteruk ukurna, sebab isehken Dibata me padanNa man bana. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ateNa, si enggo membebasken kita radu ras kita rende muji Tuhan. Ajar aku, o Tuhanku, bage kata ras pedanndu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedan Dibata, daten mekeleng bakalna, eda kata tangkas kerina, em jadi geleng bentang. Kekelengen ni Dibata, la ersibar-sibar man banta. Amin gia papa kita, dalan jera tudu kena, si ngikut pedan Dibata, daten mekeleng bakalna, eda kata tangkas kerina, em jadi geleng bentang. Perpulungen kundul, sepaksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas kitab Josua, Josua bindu 1, ibenaken ayat 5 seh ayat si pewaluhken, iogeken kami bagenda Kata Dibata. Perentah Dibata man Josua lako naluken Kanaan. O Josua, ise pe la ngasup naluken kam kidekah kam nggeluh. Aku ras kam bagi Aku enggo ras Musa. Aku tetap ras kam, la ndigan pe Kutadingken. Tetaplah ukurndu, janah tehlah, sebab kam kap si mimpin bangsa enda guna ndatken taneh si enggo Kupadanken man nini-ninindu. Tetaplah ukurndu, tehlah, janah inget. Ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenKu Musa man bandu. Sada pe, sada bagin pe ola lupaken, maka ku japa pe kam lawes, jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktianndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu, maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap, janah seh sura-surandu. Inget maka enggo Kuperentahken man bandu, gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku japa pe kam lawes. Terjeng jenda Kata Dibata, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Keriahen si gejapken kami bas kemenangen si enggo iberekenNdu man kami, Tuhan, si erbahanca kerinana kami ersurak. Anem gia mungkin enda la icidahken kami arah ekspresi si teridah kalak si deban. Tapi bas pusuh ukur kami pe kerina kami ersurak, sebab enggo kami jadi pemenang i bas kemenangen si enggo ilakukenNdu, naluken kuasa dosa, naluken kematen. Bujur Bapa, i bas kemenangen si enggo ialoken kami e, i je me kami ndalani wari-wari kami nggeluh sebagai anak-anak lebih asa pemenang. Anem gia mbue si man hadapen, tapi megegeh kami. Ngerana Kam dage man kami bas kebaktin Minggu sendah, khususna i tengah-tengah gereja kami GBKP Padang Bulan kilometer 7, i adep-adepenNdu, i tengah-tengah perpulungenNdu, kemahenNdu kin si enggo ipilihNdu, guna ipakeNdu jadi aronNdu, guna membangun tubuh Kristus, i bas potensi talenta, i bas erbage-bage pengalamen, wari sendah, iendesken me dahin e man bana. Raduken kerina kami perpulungen bage pe ras keluarga, tek kal kami, toto kami, kekelengen kami, ermalem ate, sehat mejuah-juah ia, i bas ia ndahiken dahin Tuhan. Ngerana Kam man kami bas waktu enda, secara khusus pe tek kami ngerana Kam man kemahenNdu enda. Sikap kami kerina, pimpinen Kesah Si Badia, ngajari kami, tangkas kataNdu e guna ibegi kami, rurat i bas pusuh ukur kami, erbuah i bas kinata kegeluhen. I bas Yesus Tuhan reh kami erpengendes. Amin. Juah-juah, shalom man banta kerina. Ya, sada sukacita si mbelin wari enda. I tengah sejarah perdalanen Berita Si Meriah GBKP Padang Bulan kilometer 7 khususna. I ja kekelengenta, enem kalak kam, diaken kami ras pertua kami, si itangkuhken i bas dahin si ibereken Tuhan man bandu, janah wari enda me ilakuken enda. Kata Dibata si jadi gegehta i bas pusuhta si tetap ersurak, ibuat i bas kitab 1 Johanes 3 ayat 19 seh 24. Kata enda isehken man banta guna si aloken. Ketetapen ukur i lebe-lebe Dibata. Bagenda me dalanna maka sieteh kita bengket ku bas si asalna i bas Dibata nari, seh maka tetap ukurta i adep-adepen Dibata. Adi pusuh peratenta nalahken kita, sieteh maka Dibata belinen asa pusuh peratenta, janah kai pe ietehNa. E maka, o senina-senina si kukelengi, adi pusuh peratenta la nalahken kita, tetap kap ukurta i adep-adepen Dibata. Kai pe si pindo kita man baNa iberekenNa nge, sebab patuh kita ngikutken peratenNa janah si ibahan si ngena ateNa. Si iperintahkenNa man banta e me kap arus maka kita tek man AnakNa, e me Jesus Kristus, janah kita arus sikeleng-kelengen bagi si enggo ipedahken Kristus man banta. Ise si patuh ngikutken perentah-perentah Dibata, ia nggeluh i bas persadan ras Dibata, janah Dibata nggeluh i bas persadan ras ia. Janah sieteh maka Dibata nggeluh i bas persadan ras kita, erkiteken KesahNa si iberekenNa man banta. Si jenda kata enda jadi pergegeh man banta i bas kebaktin Minggu Jubilate enda. Kekelengen i Tuhan, ukur, adi siidah i bas pelajaran pengajaren kiniteken i tengah-tengah gerejata GBKP, lit pernyataan Dibata mpetandaken diriNa man kegeluhen kalak si erkiniteken, lit dua bentuk. Sada pernyataan khusus, sada pernyataan umum. Nah, sekali enda, sada bagin pernyataan e, ya, sada bagin pernyataan e lebih itekanken mulihi man banta. e me kap arah pernyataan umum, bage pe kari si idah i bas pernyataan khususna. E me kap kai, kuakap adi pernyataan umum enggo radu ras si ieteh ma, tinepa alam semesta enda. Arah e terbagesen kita memaknai bahwa o lit Dibata si Mada Kuasa. Lit kuasa si belinen asangken aku i bas nggeluh enda, maka kerinana enda lit, e pernyataan umum. Janah sada nari, si mungkin enda kurang-kurang nge usur ipebetehken man banta, atau ntah memang bas pengajaren gerejata pe memang agak lambue isehken, tapi enda iakap kami wari enda isehken e man banta. Jadi menarik enda. Jadi semacam gegeh, terlebih man bandu pertua diaken kami si itangkuhken wari sendah. E me kap kai ukur hati nurani. E pernyataan umum, kerna Dibata e lit bas pusuh ukur. Jadi, sekali pe jelma ateis, dalam tanda petik ya, sepanjang dia masih memiliki hati, situhuna dalam relung yang paling dalam kel, lit nge tetap kai nalurina ngatakenca bahwa memang lit nge si mada kuasa di luar dirina. Tapi bage kata ndai, i bas perkembangan pemeteh, filsafat ras si debanna, naluri ndai seolah-olah tertamburi bage. Tapi enda, man banta lebe kalak Kristen, terutama Calvinis, janah ning kami labo hanya gerejata, labo hanya agamata, tetapi agama secara lima si ieteh me ras sada aliran kepercayaan, mengakui bahwa lit naluri, lit ukur. I je me, arah e me, bage. Ipetangkas maka memang lit Dibata, bage. Ise pe kita enda. Janah wari sendah, enda me isehken man banta. Menjadi kekuatan terbagesen. I bas kita menyatakan bahwa kita memiliki Tuhan Allah, i bas Yesus Kristus. Minter me, adi Yesus Kristus dingen e minter lit paradigma si mbaru si imiliki oleh kita. E me kap kekristenenta, kai e nggeluh si keleng-kelengen. Me sederhana situhuna perenungenta enda, tapi yakin kal kami, akin ertangkasna kal man banta, oh bage enda kepeken. Bage. Janah terbagesen, oh enda kepeken aku. E maka kai tole banci si kubahan? E maka sidah ndai. Kembali, memang la lit secara kebetulan me, man bandu diaken kami ras pertua kami, la lit secara kebetulan. Kesempatan enda pe, bas ogen pemenata ndai, ngerana kerna Josua, si nggantiken Musa. Idahndu, hebat e. Aku ndai idahndu tupung persiapken renungen enda, ya memang benar, tak ada yang kebetulan dalam hidup ini. Tuhan rancang semuana, kerinana bage, bahkan sampai bahan renungenta pe. Lang sentabi ari man bandu BP Runggun ma, bage kapken, min ndai tanggal 9 kap bahan renungenta enda. Ningku, ugalah kari e, ningku bage, la kuak sikap. Si tanggal 20 lah. Sebab je kin kekelengen e itangkuhken. Adi rekamen kari tanggal 9, gawah-gawah ka ia kari darat ah, ningku. Aku secara praktis nge. Lang aku nin renungen enda ya, lang aku nin renungen enda. Tapi praktisna sende bage ningku man BPMR. Si tanggal 20 lah. Kebaktin kita ras. Tatap muka ras kekelengenta enda. Ula rekamen ningku. Gelah tanggal 9 kari rekamen. So, darat ah kam kari. Tangkuhken kap e nina, nina ukurku bage. E maka mulih. Dan ternyata luar biasa. BP Runggun ta pe mis. Oh iya, bage mis jawapen ia pendeta. Kita tatap muka tanggal 20 bahan khotbah renungenta, tanggal 25 Minggu Jubilate. Maka bage me. Maka tupung mempersiapken enda semakin, ya. Ateku ngatakenca, tak ada yang kebetulan. Semua dirancang begitu indah oleh Tuhan. Detil demi detil, bahkan sesuatu si mungkin la terukuri oleh kita, kerinana e bicara kitik pe adalah cara Tuhan empegegehi ras empeteguhi kam. Terkhusus Rayanna, bage pe ras Nora naras. Ya, i bas kesempatan enda, bage pe kerina keluarga, si kami sangat, aku ndai banggalah, dem kangkak gereja kami enda, teku. Lang kuatek ndai kam saja nca ndai je enemna bage. Enem tambah dua naras, sentabi ari kak, tambah kekelengen. E nge kari ateku kepeken lang. Dem gereja enda. Aku lebe ngatakenca bujur. Em kepeken bukti bahwa kam pe numpak-numpak pelayanan gereja, baik secara langsung sebagai anggota GBKP kilometer 7 ataupun sebagai anggota keluarga. Sebab e penting, luar biasa kari e. La ngasup kemahen Tuhan enda ndahiken dahin e adi la kin itopang. Janah sekali enda, tetaplah ukurndu. Ogenta ndai sederhana 5 seh 9, telu kali ikataken man Josua, "Tetaplah ukurndu," nina. Ma enggo meje kami, Kak, ya kan? Abang kami pe Tarigan, turang kami Purba mergana, ya, kaka beru Kaban, bage pe Tarigan mergana, rikut ras agi kami beru Sitepu ya, Dek? Beru Ginting, sentabi, beru Ginting. Ya. Hebat ini ya. Kata e penting e, ukur. Ukur e si perlu tetap. La main-main e. Janah ndai enggo sidah, ukur si uga kin e. Me bage, ndai enggo sidah. Pengakunta kerna Dibata e si tuhuna memang lit i bas ukur nari. La terjeng biber, la terjeng pengenehenen mata, uga kalak si deban, tapi bas nari. Kekuatan yang dari dalam ini, hebat e. Adi enggo bas nari, yakinlah kam. Sebab dahinta enda kari dahndu LKMD nina biasa, metehndu nge. Ntah sekali enda pe kulihi e bicara la pe bage me, tapi minimal lit nge, maka bage isenaken. Latih keri meling, lit denga kang dalihna, bicara terakhir e pe usur sikataken dame. Tapi adi enggo bas nari, maka lokak nde main-main Josua enda ipetetapken ukurna. Maka kai e ngertikenca? Tetap ukurndu. Pelajari lalap undang-undang Tuhan e. Katawari pe i japa pe. Jadi cikepenndu. Aku ras kam. Ku japa pe kam lawes. Ih, kai kin kak duka biar. Adi Tuhan kap temanta. Temanta perpulungen e saja temanta enggo tenang ita, enda Tuhan. Me pelayanen, kuakap enggo inanamindu eri, sedekah enda pe enggo kam aktivis gereja secara umum. Numpak-numpak pertua diakenta si sedekah enda ngelayani, enggo kam ikut. Saja pe enggo tenang ukur. Sungkunndu kari. Pertua diakenta e, i bas penumpak-numpak kerina perpulungen e ras pe kerina pengurus e, pengurus, enda kak ndu la terjeng e. Tapi Tuhan, Tuhan, maka bage ning kami. Iendesken dahin enda. I bas ukurndu, si mbages nari si enggo idemi oleh keleng ate Tuhan. Keleng man Tuhan ras leben kepeken kita enggo ngaloken keleng Tuhan e i bas kehidupen. Maka seh i jenda tek kami, mbue nge pagi si man hadapen. Tetapi kekuatan yang dimiliki oleh anak-anak Tuhan si tetap ukurna ernalem man Tuhan, lebih asangken kalak si ngasup ngukurita kai sekali si ban. Dendu. Lang bage te kalak sekali merawa ia, te kalak enggo ita merawa. Sekali gua apa pe, enggo mbenceng ia, enggo mbenceng. Enda lang. Sekali merawa ia te kalak, la ita merawa. Uga kin ndai, ninta, dendu. Ning kalak. Kai nge si lit bas ia em? Em kari si imiliki oleh anak-anak Tuhan. Si tetap ukurna, sebab dahin enda, me tehndu dahin enda dahin kai e? Mbabai kalak seh ku bas kegeluhen si ermalem ate, la terjeng doni. Dahinta enda. Dahinta enda mbabai. Ras kita pe i basa, i bas mbabai e. Labo ka bagi istilah apa ya, bagi kenek raun, lae. Medan, Medan, nina, atau Kabanjahe, Kabanjahe, nina ka. Tetap ia jenda, la bage. Kita enda bagi peridi kuda. Peridi ka kuda, kita ka peridi bage. Enda. Dahinta enda bage. Jadi, kemalemen ate la kerajangen kalak ah ngenca, si kerajangenta pe. Janah menarikna, menarikna ya. Ya, dan si menarik yang perlu kataken me bage. Laloken kalak si kataken kita e, erolih-olih pasu-pasu e man banta. Maka kai kin kak ndurbanca kita la tetap ukur ya? Tah, ninta man teman. Aku tek nari pertua, mesti kal beltekku, nina, padahal lo mesti beltekna ya. Langa dituhu-tuhu mesti beltekna dandu. Ih, sitotoken ma bage. Nah. Adi bage, nogan kita ia ngikutken kata ndai, aturna ndai man bana pasu-pasu e, erganda man banta. Tapi ula ka totoken kerina kalak gelah toganna sekali gelah man bangku pasu-pasu e, ula ka bage. Tapi ateku ngatakenca, gelah idahndu, uga situhuna keriahen kemalemen ate i bas ndahiken dahin enda. Dahin enda mbabai kita e ku je. Kalak enda ndai dahndu, ndarat i bas taneh Mesir nari. Ku ja e, ku taneh Kanaan, ku taneh perpadanen, sampur dadih ras tengguli. I je kal ia tading, lit rumah si labo ia mbangunsa. Mimpinsa e la memang menukah, sebab bagi kata ndai. Mbuing perpulungen te kambing kala mega, penggurui la terpenggurui. Bage kal ndu, ajari la terajari, nado nina da kuta kalak ah. Enggo ka nado, nanduk ka, bage. Tapi je, tetap ukur. Adi dahin gampang-gampang lah ka aku pilih Tuhan, ate mis, bage lah. Perban mesera ka enda maka beriken Tuhan dahin e man bangku, teta. E maka ula ngelabuh, megegeh. Meriah ukur. Semangat. Arah IOTP. Pusuh ukur e dahndu teridah kap mis arah aurata. Malem ateta. Bage mari, man bandu pe naras kami ras nora kami kerinana. Ula, arah kuta kalak ah dahndu, lit kang deba pendamping e ka jadi perongrong. Labo jadi penolong. Ku ja atendu e, Pak? Ih, ku gereja. Ih, lumpes kami. Pendeta pe langa je, nindu ka kari, ula bage, bage kataku. Aturna min. Jadilah penolong. Bage rima, ku jap pe sedekah enda bage ma, maka mami pe tegel ukurna, perban penumpak-numpakndu nge, ma. So, kesaksian mami, kam labo bas Kristen nari, Muslim nari mberenda bage dudu. Hebat pengalaman rohani e, mpegegeh ia, lang nina, "Ugalah kari ningku pandita, ugalah kari ningku pandita." Bage. Tapi rupana pengalaman kiniteken e enggo mempaguhken. Dahin e, dahin Tuhan. Labo kai pe aku Tuhan, tapi petunggungndu. Iakap kami, bage kuakap lit kerna si kisahta, enggo turikenndu sende kerina man kami. Adi kakak kaduana agak berdoa lama ya, apakah kakak atau abang? Memang bage ari, Bang? Tapi yakin aku, dua enggo jadi sada, pelayanan e pe kari, erganda e, bage. Bage ka pe kakak kami. Adi istilah calon ndai, Kak, enggo emeritus kami, Kak, adi calon. Sebab tiap periode calon, bage. Adi lit kin emeritus calon, kam enggo calon emeritus, bagelah. Tapi ini ya, ada timing yang begitu indah. Si ateku ngatakenca hebat enda. Ya, sikatakenndu pe bage. Enggo full pelayanan e banci kulakoken, Pendeta. Adi gelgel mungkin untuk keluarga dan untuk bapa, si enggo leben ngadap man Tuhan. Enda, wah, hebat ini. Bage ka pe agi kami, wah, hebat ini, adek. Warisan kiniteken si enggo isehken. Lo main-main e, kubegi ka nge uga dinamika LBS 3, bage kira-kira lah. Tapi menarik ini, ya. Maka tetap ukur nora, ngadep-ngadep, menumpang, menopak. Bage ka pe kam nguda denga. Ya, Ripka. Ragu nge pandita gitu, lang ndekah aku, sada jam aku nguekenca. Bahkan mungkin enggo ngandung aku begitu. Yakin aku, naras yang mendampingi. Pengalamenndu, pelayanenndu sedekah enda. Dahin enda labo dahin si mbaru. Dahin enda labo dahin si metahat. Walau pe memang lit nge kari si man alanken. Tapi tetap ukur. Tetap ukur. Bage pe man kam Purba mergana kekelengen kami. Terakhir kuban, the last is the best. Bage Purba, enda turang kami. Aku yakin banyak hal yang tidak seperti apa yang kita pikiri dan kita ucapkan dalam hidup. Tetapi aku yakin, dahin enda enggo iampeken man bandu. Sebagai seorang, aku pe je me bangga kang aku kilometer 7 enda, maka bangga ningku, mbue kal jenda polisi menjadi serayan Tuhan. Aku bangga, adi la aku salah lit enem kalak kam pertua kami polisi me, enda kari pepituken. Ih, bangga kal aku, bangga aku. Nina de e, "Ntah berseberangen kari e, Pandita?" Lang, turang. Polisi pe menegakkan kebenaran, keadilan, apalagi ka pertua. Maka e, maka ula kam sangsi. Nguda denga pe kam, yakinkan dirindu. Luar biasa. Dahin e enggo iampeken man bandu. Mbue tantangen, mbue kata si man beginken, e biasa. Kata e apai si menjadi kekuatan dalam kehidupan kita dan tetap iman percaya. Bage pe kekelengen kami kerinana, firman Tuhan i bas wari enda iakap kami mpegegehi kita kerina. Lit ukur si enggo idemi Kesah Si Badia, si buktina e lit kekelengen. E i je kuasa kekeken Kristus si enggo nggemgemi kehidupenta. E maka menarik ning kami ndai, sungguh menarik. Mbue kalak memiliki kekelengen. Bas doni enda dandu jumpang kita ras kalak si lit kekelengen bas ia. Tapi berbeda kal ras kekelengen i bas kinitekenta man Tuhan Yesus. Ya. Sehingga kekelengen e adalah kekelengen yang begitu amat agung. Jiwana, lang doni enda banyak, banyak cinta kasih. Ya, LSM, LSM nindu, organisasi-organisasi, bahkan mungkin hal-hal si deban, jumpaindu e. Tapi, em ning kami ndai, kekristenenta e enggo mengisi sempurna setiap cinta kasih yang ada pada diri kita enda. E me kap kekristenen kinitekenta man Tuhan i bas Yesus Kristus. Jadi e me si menjadi kai warna kehidupan kekristenenta, e me warna kegeluhenta wari-wari si dalan kita. Selamat melayani, bage pe man bandu kerina keluarga ras perpulungen kerinana. Tuhan masu-masu. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas kuasa keleng atendu, wari enda katandu mpeteguhi ras mpelimbarui kerina kemahenndu. Malem kal ate i bas kiniteken si enggo turah i bas ukur si mbages nari, i bas keleng ate Kristus si enggo maler i bas kehidupen si sesungguhna. Adi i bas kehidupen kami segenduari mungkin labo mbelin kal perbeben kami kerna Yesus Kristus. Tapi i bas ogen enda si isehken man kami kesaksin Johanes enda, harus ia ngamburken darah guna naksiken ise kin Yesus Kristus e i bas keleng ate si mbelin si enggo ngkokoi kehidupenna seluruhna. E maka di ku lebe enda, jikalau pe mungkin kami menghadapi banyak tantangen, banyak kiniseran, erkiteken kami naksiken keleng ate Tuhan si bage bagesna si tetap mpetetapken ukur kami. Bujur Bapa, enda me kami, i bas Yesus Tuhan reh kami erpengendes. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan, mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Segenduari, i bas keriahen ukurta, siendesken persembahen pengataken bujur, Kata Dibata si mpegegehi kita. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta, ise kin kami enda, o Bapa, si endeken ras seterusna. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo kami, o Bapa, mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin Bapa ipersembahken kami. Ngataken bujur kami man bandu, arah persembahen kami enda, aloken ras ipasu-pasundu, terpujilah gelarndu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e kap bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin Bapa ipersembahken kami. Mari ras kita ku bas pertoton syafaat, bage pe pertoton persembahen. Tuhan Dibata, Bapa kami si mulia, i bas keriahen ukur kami, i tengah kebaktin Minggu si ilakoken kami paksa enda, ipersembahken kami ka sada bagin si enggo ialoken kami i dur Kam nari. Erpengaku kal kami, Tuhan, maka sinasa si lit i bas kami e, pemerendu kap e, ipercayakenndu e, guna banci ipake kami, ikelola ras ikembangken, janah arah e pe tetap termulia Kam Dibata si isembah kami. Bujur Bapa, persembahen si pepulung enda pe tek kal kami jadi alat guna pebelangken beritandu si meriah i bas pelayanen gerejandu. Bage pe ipenangkih kami pertoton syafaat kami, perdalanen perpulungen Tuhan, Gereja GBKP Padang Bulan kilometer 7, Tuhan, i bas kerina aktivitas Tritugas gereja si enggo itetapken i tengah-tengah runggun enda banci tetap idalanken anem gia i bas masa pandemi COVID-19. La ngkurangi gegeh keriahen, gegeh kiniteken, gegeh kekelengen i tengah-tengah perpulungen. E maka toto kami kerina serayandu, pendeta, pertua, diaken, bage pe emeritus, si enggo ipilihndu guna ngepkep perpulungenndu, tetap ipasu-pasu Kam ia. Gelah tetap banci mpermakani ngawani perpulungen e, mereken pengajaren-pengajaren si tetap mbabai perpulungen semakin dewasa i bas kiniteken, la menukah ijolah-joleken erbage-bage pengajaren si lit i babo doni enda. E maka, kerina pe aron Tuhan, pengurus perpulungen jabu-jabu, raduken pe pengurus kategorial, Moria, Mamre, Permata, KAKR, Saitun, e pe Tuhan tetap masu-masu. Ersada kami kerina, i bas roh kepemimpinen pelayanen si enggo iampekenndu e, tetap ukur kami ndahiken dahin e, sebab belin keleng ate Tuhan, pengajaren Tuhan si menuntun kami. Bage pe erpengendes kami, perdalanen perpulungen kami, tangkas man bandu Tuhan. I bas kinata pandemi enda, mbue perubahen, pembaharuan si harus ilakoken. Janah mbue ka nge je upaya-upaya adaptasi si mungkin mesera iakap kami guna mengubahsa. Tapi yakin kami bas pertolongenndu, kerina kami tetap menjadi anak-anak Tuhan, menjadi pemenang i bas kerina perubahen pembaharuan e. E maka jabu-jabu pe kerina Tuhan masu-masu, setia i tengah kegeluhen rumah tangga, selaku bapa ras nande, padan perjabun si ndube enggo ibelasken tetap banci idalanken alu tetap setia man pasangen, setia man Tuhan. Anak-anak pe kerina, Tuhan masu-masu si kitik lampas mbelin, si enggo mbelin pe kerina tutus i bas persekolahenna, perkuliahenna, si enggo erdahin, atau pah pe bahken si genduari sangana ndarami dahin. Yakin kal kami, anak-anak kami pe tetap mengandalken Tuhan, janah tuntunen Tuhan masa depanna kerina masa depan gemilang. Tole pe erpengendes kami, berita duka cita si ialoken kami ras pe si enggo idahiken kami guna mpegegehi piga-piga kekelengen kami. I ja kekelengen-kekelengen i bas tengah jabu e enggo ngadap man Tuhan, nadingken doni enda, nadingken kami. E maka tetap nge ku Kam kami ernalem, apuli kerina keluarga e, megegeh ia, terlebih keluarga Tarigan, i ja kelawesen bapa i tengah jabu i bas sektor 6B, enda peradaten ras liturgi penguburen ilakoken bas wari pepagi, e pe kari banci erdalan alu dem kiniulin. Tuhan masu-masu, terapul keluarga e, megegeh ia i bas kinitekenna. Bage pe terkhusus i bas paksa enda, ertoto kami kerna anak kami Emma beru Ketaren, i ja i bas piga-piga wari enda enggo lawes ia i rumah nari, la ieteh i ja ia genduari paksana. Tuhan, mindo kal kami, jaga kawali anak kami enda i ja pa pe ia genduari e, janah mindo kami, pejumpaken kami ras anak kami e, banci ia mulih ku rumah i bas keadaan sehat, damai sejahtera. Petenengndu kerina keluarga, apuli pe ia i bas kedukaan si mbaru denga ka ialamina. Tek kal kami, kejadin-kejadin si bagenda rupa, tole jadi kesaksin bahwa mbelin keleng ate Tuhan si tetap ngkokoi keluarga enda. Enda me dage pertoton kami, Bapa, i tengah kebaktin kami enda pe bujur kal ikataken kami kehadiren kade-kade, keluarga, pertua diaken kami si akan itangkuhken i bas wari sendah, raduken pe ras kerina perpulungenndu i bas tep-tep sektor. Tuhan masu-masu, Kam si meteh kai si lit bas pusuh ukurna, petetapken ia i bas kiniteken ras pengharapenna, semaka kenca mulih pe i bas ia, i bas gereja enda nari, damai sejahtera Tuhan tetap njayam kehidupenna, tambah-tambah keriahen, tambah semangat i bas wari-wari si dalani. Kinirsadan kami enda pe jadi persembahen si merim man bandu. Bage pe, terkhusus BP Runggun si enggo ngaturken ibadah enda, rikut ras kerina pertua diaken i tengah-tengah runggun kami pe, raduken pe ras anak kami Permata si ikut melayani i bas ibadah enda, pasu-pasu ia kerina, malem atena, dahin enda dahin Tuhan si idahikenna alu dem kiniteken, ras pe tutus i bas kegeluhenna. Bujur Bapa, ku Kam kami ernalem, penangkuhen pertua diaken kami pe Tuhan masu-masu ilakoken kami tengah ibadah enda. Sebab Yesus Kristus reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Seh kita ku bas penangkuhen diakenta. Si engketi ku bas liturgi penangkuhen diakenta i bas penyisipen periode enda. I jenda tedis senina turangta, Nesti beru Kaban, Ripka beru Ginting, Abdi Setiawan Tarigan, si enggo ipilih Kam jadi diaken i bas perpulungenta. Sendah enda itangkuhken ia jadi diaken. Si endesken me dahin e man bana guna periode 2019 seh 2024. Begiken lebe, o senina ras turang kami, kuga kata Tuhan Yesus kerna dahin diaken. Nina i bas Matius 20 seh 28, "Bagi Anak Manusia pe labo reh gelah ielai kalak, tapi gelah ngelai dingen mereken kesahna man penebus nterem kalak." Tole nina Tuhan Yesus man si ngundang Ia, si tersurat i bas Lukas 14 ayat 12 seh 14. Adi kam erbahan kerja suari ntah berngi, ola undang teman-temanndu, ntah senina-seninandu, ntah kade-kadendu, ntah pe anak kutandu si bayak-bayak, gelah ola ia ersemulih man bandu alu ngundang kam ka. Tapi adi atendu erbahan kerja man-man, undanglah kalak musil, kalak cempang-cempang, kalak pang-pangen, ras kalak pentang, maka malem tuhu-tuhu atendu, sebab la ia ngasup ersemulih man bandu. Dibata nge pagi si ersemulih man bandu i bas wari kekeken kalak si benar. Dage arah kata enda teridah si pemena, maka Tuhan Yesus nge diaken si mbelin, si ngelai kalak labo saja arah kata, tapi pe alu kesahna jine. Si peduaken, Tuhan Yesus pe nuruh kita ngkelengi kalak si musil, si medanggel, si cempang, janah upahta dat kita i bas wari kekeken kalak si benar. Dahin kekelengen e labo saja engkelengi teman manusia, tapi pe engkelengi Tuhan Yesus jine. Bage pe teridah i bas gereja si pemena, kuga dahin diaken enggo ijujurken bagi si tersena i bas Perbahanen Rasul-Rasul 6 ayat 2 seh 3. E maka ipepulung rasul si 12 ndai perpulungen ajar-ajar nina, "La metunggung itadingken kami dahin meritaken Kata Dibata, erdandanken idahi kami dahin meja. Dage o seninangku, darami si ni bas kam nari si ertutus ate, dem kesah ras kepentaren, maka sisuruh ia ngaturken dahin e. Begiken kam tole dahin si iendesken man bandu. Sekalak diaken arus kalak bujur dingen tutus. La banci ia mbuesa minem inemen keras, ntah pe merangap. Arus tetap pusuh peratenna kerna pengajaren si enggo ibereken Dibata. Ia arus iuji lebe, jenari la lit ibahanna si man pandangen, banci ia erdahin. Ndeharana ntah pe perbulangenna arus kalak si mehuli. Ndeharana ntah pe perbulangenna e la banci encekuraki kalak si deban. Ia arus ngasup engkuasai dirina, janah bujur i bas kai pe. Diaken e adi enggo ia erjabu arus sada ngenca ndeharana ntah perbulangenna. Arus ngasup ia ngepkep anak-anakna ras jabuna alu mehuli. Kalak si ndahiken dahinna alu mehuli, erhamatna kalak man bana, janah reh pangna ia ngerana man kalak kerna kinitekenna nandangi Yesus Kristus. I bas dahin e atan pe si pemena, nikapken dingen pekenakenna perpulungen si mesera akapna, si pinakiten, netapken kiniteken dingen ertoto ras ia, si peduaken. Ngapuli kalak si erceda ate, pekenakenna kalak si medanggel ras si musil, dingen ngepkep anak-anak si enggo melumang, si peteluken. Meritaken Kata Dibata tupung sempat ntah la sempat iakap kalak, nuduhken dalin, ngajari ras ngelumbaken asa bancina alu ate saber ras pengajaren. Si peempatken, jagai bandu, jagai pengajaren, ola menggo, adi bage perbahanenndu ikelini kam bandu ras si ndengkehken kam, dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengket pengajaren si lepak. Si pelimaken, ertanggung jawab ngaturken perdalanen perduiten perpulungen, persembahen perpuluhen bulanen, ras persembahen-persembahen si debanna. Dage enggo ibegi kam Kata Dibata, kerna dahin diaken, cidahken dage pertutus atendu ngalokenca, janah aloilah penungkunen enda. Si pemena, tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerina. Si peduaken, tetap dingen tutus atendu ngelakoken dahin enda ras ndahiken dahin diaken bagi si enggo isehken man bandu? Si peteluken, erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate, i lebe-lebe Dibata ras i tengah-tengah perpulungen GBKP enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Adi bage, sijemaken tan me kita, tanda tetap padanndu man perpulungen GBKP enda, janah lako ncidahken kininggitenndu ndahi dahin e ras kami. Oke, maju. Si Abdi Setiawan Tarigan, ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap, lako ndahi dahin si niendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Nesti Beru Kaban, ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si niendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Ribka Beru Ginting, ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si niendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Ngala kam kempak perpulungen. Kupindo man bandu, o senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu keleng ate erkite-kiteken dahinna. Aloken si Abdi Setiawan Tarigan, Esti Beru Kaban, Ribka Beru Ginting, man diaken i bas perpulungen GBKP. Sampatilah ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertotonndu, gelah ngasup ia ndahisa. Amin. Mari rende kita i bas pertukaren enda. Pandu song leader. Serayani tangkukenna, kena lekaken pedana la leja-leja. Keleng kal tuhu ate Tuhan darasena, kerina serayanna pe ikawalina. Kita kerina pe ikut numpak-numpaksa. O senina ras turang kerina. I jenda tedis senina turangta, Bahtiar Tarigan, Sumber Purba, Elvina Beru Siahaan, si enggo ipilih kam jadi pertua i bas perpulungenta. Genduari si endesken medahin e man bana guna periode 2019 seh 2024. Begiken kam lebe, o senina ras turang kami i bas Tuhanta Jesus Kristus. Bagi ikataken Rasul Paulus man Timotius, nina, "Kalak si mesikel dat dahin pertua, mesikel ia dahin si mehuli. Dage, adi pertua la erpandangen langkahna, adi enggo ia erjabu, sada ndeharana ntah perbulangenna. Adi sekalak pertua e me persabar, meteh angkar, bicarana mehuli, pertemue, ngasup ngajari, la peminem-minem, la sikel rubat, tapi lemah atena, la perbual, la mediker, mehuli njujurken jabuna. Adi sekalak la ngasup njujurken jabuna, kutera ngasup ia ngaturken perpulungen Dibata. Ola ia mbaru peridiken, gelah ola ibahanna meganjang ukurna, kena ukumen ia bali ras setan. La banci lang maka bujur ia iakap kalak si la seri ras kita pe, gelah ola ia icekuraki kalak, janah kena siding setan ia. Begiken kam tole aturen dahin si niendesken perpulungen man bandu. Jagai dage bandu janah jagai rarasen e kerina. I tengah-tengahna iaturken Kesah Si Badia. Kam kapen man si ngianisa. Lako mpermakani perpulungen Tuhan, si enggo dat ia alu darehna jine. I bas dahin e atan si pemena. Kune seninandu ersalah, ajari ia sanga kam pedempak. Adi ibegikenna katandu, enggo dat kam seninandu e. Tapi adi la ia nggit megiken katandu, bahanlah sada ntah dua kalak temanndu, gelah esah kerina kata arah dua ntah telu kalak saksi. Adi e pe la ibegikenna, erkata kam man perpulungen. Si peduaken, ngiahken teman ku perpulungen Minggu ras kebaktin-kebaktin si niaturken gereja dingen ngoratisa adi la ia reh. Ngiahken anak perana ras si nguda-nguda ku pengajaren agama dingen ngajarisa. Si peteluken, ndahi kalak si penakiten guna mpetetapken kinitekenna dingen ertoto ras ia. Si peempatken, meritaken Kata Dibata tupung sempat ntah la sempat iakap kalak. Nuduhken dalin, ngajari ras ngelumbaken sebanci-bancina alu ate saber ras pengajaren. Si pelimaken, jagai bandu. Jagai pengajaren e. Ola menggo, adi bage perbahanenndu ikelini kam bandu ras si ndengkehken kam, dingen jagai perpulungen e, gelah ola bengket pengajaren si lepak. Si penemken, ertanggung jawab ngaturken perdalanen perduiten perpulungen, persembahen persepuluhen bulanen ras persembahen-persembahen si debanna. Dage, enggo ibegi kam kata Dibata kerna dahin pertua, cidahken dage pertutus atendu ngalokenca, janah aloilah penungkunen enda si pemena. Tetap atendu ngelakoken lagu langkah si mehuli i lebe-lebe Tuhan Dibata ras manusia, radu ras serayan Tuhan kerina? Si peduaken, tetap atendu ndahiken dahin pertua bagi enggo isenaken man bandu? Si peteluken, tetap atendu mperdiateken kerina si tersinget ndai asa atendu, asa gegehndu, asa ukurndu lit, rembak ras kata Dibata? Si peempatken, erpadan kam ndahiken dahin si tersena ndai alu tutus ate i lebe-lebe Dibata ras i tengah-tengah perpulungen GBKP enda? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Adi bage kin, sijemaken tan me kita, tanda tetap padanndu man perpulungen GBKP enda, janah lako encidahken kininggetenndu ndahiken dahin e ras kami. Si Bahtiar Tarigan. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap, lako ndahi dahin si iendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Sumber Purba. Ibereken Dibata, Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur, ras ate si tetap. Lako ndahi dahin si iendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Si Elvina Beru Siahaan. Ibereken Dibata Bapa ni Tuhanta Jesus Kristus man bandu ate si tutus, kepentaren si bujur ras ate si tetap. Lako ndahi dahin si niendesken sendah man bandu. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alakenndu kempak perpulungen. Kupindo man bandu, o senina ras turang, maka ipehaga kam kalak si erdahin i tengah-tengah perpulungen Tuhan, si ngajari ras si mpermakani kam, janah pehaga kam kal ia alu ate keleng erkite-kiteken dahinna. Aloken Bahtiar Tarigan, Sumber Purba, Elvina Beru Siahaan, man pertua i bas perpulungen GBKP, sampatilah ia i bas dahinna, tatang-tatanglah ia alu pertotonndu, gelah ngasup ia ndahisa. Amin. Man bandu diaken kami, tedis kam bas inganndu ras Nora pe. Tedis kita kerinana, kam si tangkuhken ndai ras Nora Nara saja, maksud kami. Sentabi sebentar ya, kita berdoa dulu. Mari ras kita ertoto. Ertoto kita. I adep-adepenndu dingen i tengah-tengah perpulungenndu, Tuhan. Anakndu si enggo ngaloken dahin si iampekenndu man bana i bas wari sendah. Kekelengen-kekelengen kami, e me kap Diaken Abdi Setiawan Tarigan, Diaken Nesti Beru Kaban, Diaken Ripka Beru Ginting, bage pe pertua kami Bahtiar Tarigan, pertua Sumber Purba, pertua Elvina Beru Siahaan. Bujur Bapa, iarakken Nora ras Naras kekelengen kami enda, i bas ia ngaloken dahin e. Sangap mejuah-juah ia, sehat ia. Megegeh kulana, megegeh tendina. Erkiteken ukur si tetap idemi Kesah Si Badia i bas keleng ate Kristus si tetap. Ku japa pe ia lawes, kai pe si nilakokenna, tetap encidahken maka ia kemahenndu kin. Bujur Bapa, tambah-tambah kemajun-kemajun i bas perpulungen, i bas membangun tubuh Kristus alu pelayanen si nilakoken kemahenndu enda. E maka ertoto pe kami, kai si iperlukenna Kam si ncukupisa, janah kininggitenna tetap erlajar pe lalap mbelin. Alu e tek kal kami, ngasup ia ndahiken dahin e i bas penatang-natang Tuhan ras keleng ate Tuhan, alu penumpak-numpak kerina perpulungen radu pe ras keluarga. Maka toto kami, ersada arih sempa kata Tuhan termulia. Terkhusus pe kekelengen kami, agi kami, keluarga diaken kami Ripka Beru Ginting. Tangkas man bandu ketedehen ate i tengah jabu enda, kerna tuah anak dilaki, anak diberu. Pasu-pasundu, Bapa. Sempurnakenndu kai si enggo ialokenna i bas wari-wari perjabunna ku lebe wari enda. Begiken totona, begiken pengharapenna. Damendu tetap gemgemi kegeluhenna. Bage pe kerina keluarga kemahenndu enda. Keluarga, anak-anak, si kitik lampas mbelin, si enggo mbelin pe kerina tutus i bas persekolahen, pendahin, si enggo njabuken bana pe jabu-jabuna kerina, tetap jadi keriahen kemalemen ate man kemahenndu. Bage ka pe kekelengen kami, kakak kami, diaken, pertua kami, Beru Siahaan. Naras lanai ras kami, tapi yakin kami, pertolongen Tuhan pe tetap nyata ku bas kehidupenna. Enda me dage toto kami, Bapa, ku Kam kami ernalem, ku Kam kami erpengendes. Keriahen ukur kami jadi kesaksin, minggu enda sungguh-sungguh ersurak kami kerina i bas keleng ate Tuhan si mbelin si ialoken kami. Sebab Yesus Tuhan, reh kami ku adep-adepenNdu si badia. Amin. Bujur, seh kita genduari nehken persembahenta ku lebe. Ibenaken kari oleh kam si itangkuhken ras kekelengenta alu lagu si ipandu song leader. Sentabi kami. Oh ya, berurut. pe tutus jadi serayana. Ola erlatih-latih janah tetap ukur pe, erdahin ras pekenangken Tuhan e. Geger ras ijujungi Dibata, Dibata si masu-masu kerina dahin e. Sada ari ras sada ukur min kita, si sampat-sampaten dahin kerina. Amin gia belang si man perdahin e, tetap riah ukur ras dahinta pe teme. Amin mbue perbeben si ngampangi dahinta, kuasa Tuhan kap arah pembunuhta. Tetap kusurta, ola ndele ate, Dibata si ngayasi kerina dahin e. Mari siujungi kebaktin enda ras kita kerinana tedis. Seh kita ku bas perpadanen. Tuhan enggo mbebasken manusia i bas iketen perbeben nari, idilona kita gelah tetap njaga kemerdekaan si enggo ijujurkenNa. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa, Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Mari sipuji Tuhan i bas keleng ate ras kesetianNa man banta arah ende-endenta. Isehken kami bujur, Kam kap si njayangsa geluh perpulungenndu, pasu-pasundu, Tuhan, kuseh min bagi uda, maka serayandu i demi kuasandu. Ukurna tetap pinta, kekehenndu si mbar, beritandu jadi bincang. Ngayu ras persuan, ngaloken pendilondu, ukur pengarapen man bandu saja ngenca, tutus ras setia, katandu la ersiap. Lagu-lagu kamulia, e Kam si si persikapsa, tutusna atena, mbarken kata Dibata. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ertoto kita sekali nari. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ernulih-nulih kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja kebaktin kami i bas minggu enda, i bas paksa enda enggo erdalin alu mehuli. KataNdu bage pe pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. Mindo kami, Tuhan, gelah Kam tetap si pepankenca ku bas pusuh peraten kami. Gelah alu bage, Tuhan, banci pe pakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terlebih-lebih, Tuhan, i bas penangkuhen pertua diaken si enggo erdalin alu mehuli, enggo itangkuhkenNdu erkelang-kelangken pendetaNdu. Tuhan, pasu-pasuNdu kerina pertua diaken si enggo ipercayakenNdu ndahiken dahinNdu. Kam si nemani ia katawari paksa pe, Kam si pepanken ka kataNdu tetap man bana, gelah banci Tuhan i bas kegeluhenna pe tep-tep wari, tuhu-tuhu Tuhan, banci dahikenna dahin e alu si ngena ateNdu saja. Terkhusus Tuhan ertoto kami, nandangi pertua kami si enggo ndai mbabai liturgis, Kam tetap si masu-masusa ia bas pelayanenna. TemaniNdu pe jabuna Tuhan, temaniNdu kerina anak-anak pe, gelah katawari paksa pe Tuhan pertua kami enda ngasup ia ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bana. La lupa kami Tuhan nandangi serayanNdu, pendeta kami, si enggo tuhu-tuhu Tuhan nehken kataNdu man kami ras pasu-pasuNdu, tetap Kam si njayam kegeluhenna, bage pe tambah-tambahiNdu tetap hikmat si rehna i bas Kam nari, gelah alu bage Tuhan, pendeta kami enda pe tetap ia ngasup nehken kataNdu pebelangken beritaNdu si meriah i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Nandangi keluarga pe kerina anak-anak ras naras pe Kam si masu-masusa. Bagendam Tuhan kerna pertoton kami, i bas paksa enda, mindo kami Tuhan Kam si nempurnakenca, nandangi kerina si muat bagin i bas wari enda pe Kam si masu-masusa. Jenari mulih ka pe kami kari, ku jabu kami sekalak-sekalak, keleng ateNdu ka tetap Tuhan si ngarak-ngarak kami, seh i jabu kami, lit kami bas mejuah-juah. AmpuniNdu kami Tuhan i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin.